E lei aki ta basá riba nos konstitushon, dus artíkulo 1 ta bisa ku tur hende mester wòrdu tratá igual, den kasonan igual, i esaki ta algu ku nos a bin ta bringa tambe den korte i te ku awor akinan korte a bai di akuerdo ku nos ponensia ku e feit ku ta ekskluí pareha di mesun sekso di matrimonio esei ta kontra di nos konstitushon. I e lei ta basá riba esei. Dus, ya ta difísil ku mi ta bai den ponensianan religioso pasobra ku e lei netamente ta ta basá riba e obligashon di nos wetgever pa kumpli ku su propio konstitushon. Dus, tin hopi argumentonan religioso naturalmente, nos ta komprendé esei. Tin hende ku por ta opos esaki pa pa. Pa kon nan pa argumentonan religioso, pero semper y cuando ta keda cu ley mester cumpli cu nos staatsregeling. Dus esey ta eigenlijk e documento cu ta guia tur nos leynan y nos mesun constitucion ta bisa cu na momento cu bo tin ley cu no ta cumpli cu esaki, bo por laga toets esaki door di un hues tambe, cual cu tambe a pasa. Pero ya ayera dus tabata e oportunidad pa e parlamentarionan, dus e parti di nos wetgever pa nan duna nan opinion riba un ley cu dus cu ta netamente pa cumpli cu constitucion. Si, e resultado mes pa nos e ta un resultado positivo. Naturalmente E lo ta mas positivo si Parlamento a tuma e oportunidat aki pa pasa e lei i pa kumpli ku esaki sin ku e mester haya un òrdu di hues pa hasi esaki. Esei lo ta e parti bunita den esei ku bo mesun legisladornan ta kumpli ku bo konstitushon. Esei ayera e parti positivo ta ku nos a ripará ku tin un mayoria konfortabel den Parlamento pa e lei aki pasa. Nos mester tene na kuenta ku tabata tin vários parlamentario ayera ku a vota kontra únikamente pasobra ku den nan opinion mester warda e proseso di kasashon pasa. Nos ta naturalmente respetá esei. Pero esei si ta bisa ku i ta duna nos e laga bisa nos speransa, nos ta konvensí ku e mayoria konfortabel ta ei den parlamento pa pasa esaki, esei a wòrdu demostrá ayera, pasobra asta ku e personanan ku nos sa ku ta ku ta voor esaki, asta ku ayera ku nan a bisa oke nos ta vota tegen pasobra ku nos ta warda e kasatsi. Asina mes a yega dies asiento. Dus tin un mayoria konfortabel pa esaki i esei ta duna nos ya e satisfakshon di tòg wèl kon e proseso a kaba ayera, sabiendo dus ku tin e personanan ku lo a warda, lo a deseá pa warda kasashon.